Jora lelaikha bebak mukumu kothoma chakha. Uphi kwlangkha, jora lelaikha, bebak mukumu kothoma chakha. Serek saganani kutung thangbaikha, paithakni ario langma bachajak. Serek saganani kutung thangbaikha, paithakni ario langma bachajak. Uphil kwlangkha, jora lelaikha, bebak mukumu kothoma. Rajchontai bazar gana o thanai masa bo ang o je patient no naithangmani hwnkhe koi din age bini langma chokha, hwnkhe tabuk 13 din khaina bagwi ang ani topre jesa wngkhe bono chuba phaikha Rajchontai chini takhuk Rosiram Debbarma koi din age thwikha hwnkhe tabuk 13 din khainai. Omoni bagwi bongno kisa financial help khaimani. Sate sate tabuk Jomudar, Jomudar kami eba South RC Nagar bo hwno bono. Oro phai chini bukhukjwk 14 tarikho bo thwimani. Chini bukhukjwk Rajlakshmi Debbarma. Hwnkhe bini nukhungo bo jesa wngsak bong condolence service khaina bagwi kisa misa jesa wngsak ani topre phai chubalai, chuba phaimani. Agi amchaio chini lukurokni je osubida phuru bwchamani bagwino borok ano chongo, ebong jephuru lukurok osubida kwlaio sobsomoi bwchai tongnai, ebong ani elaka simi sara Tiprasa dophani bagwi chwng bwchana bagwi bwchanai, ebong bwskang salo bo samung khai thangnai, bo hamkraini bagwi.